סאו כ'האב באקומען א phone call ס'האט זיך אפגעהאקט און כ'בין נישט זיכער וואס איך וויל but it ties perfectly into my theme of how there is always interruptions and complexities און ס'איז נישט די שיינע מעשה, ס'איז נישט נישט אזוי נישט אזוי ארבעט אלעס. So yeah that shows that I'm right. און but anyways איך האב געווען אינמיטן זאגן, איך גיי נאר ענדיגן אביסל מיט דאס און נאך איין זאך וואס איך געווען אינמיטן זאגן איז ווי ווי עס איז אלעמאל גוט צו זען די גאנצע מעשה די גאנצע picture און די חומש האט א something very minimalistic און זייער זייער minimalistic און ס'שרייבט sometimes די די זאכן וואס ער איז מדגיש די זאכן וואס ער שרייבט בפירוש זענען נישט די זאכן וואס זענען די מערסטע אינטערעסאנט און that's where we have תורה שבעל פה אדער מדרש אדער. וויאזוי מ'זאל עס רופן, וואס איז משלים די גאנצע picture, ס'הייסט, דאס איז שוין א אנדערע שמועס אפשר, ס'האט צוטון מיט וויאזוי אונז פארשטייען טעקסט און וויאזוי פארשטיין די תורה שבכתב אין general, אבער באופן כללי די זייער minimalistic און די אלע מעשות דאס דאס אזוי ווי איך זאג די וואס שטייט ויאמר משה אל אהרן קרב אל המזבח און אונז זעהן דא א גאנצע דראמא וואס די די צוויי ברידערס און ס'דא די מעשה אין די background ברקע איז דא די מעשה פון די עגל. און ס'דא די און אלעס וואס דאס מיינט און personally און theologically און אין all kinds of levels און די פסוק זאגט עפעס אזוי מיט אזא מין טרוקנקייט אדער מיט אזא מין minimalism ויאמר משה אל אהרן קרב אל המזבח מ'דארף זיך אויסלערנען די מדרש די מ'דארף זיך אויסלערנען וויאזוי צו קענען זעהן דא די גאנצע די גאנצע story אדער אזוי ווי איך זאג מ'ליינט א משנה. כהן משיח וכהן שעבר, ווער וואס דיין עברי לאחר שחטא אדער לפני שנודע לאחר שחטא, מען דארף קענען זען די גאנצע מעשה דא און זען אז עס איז ממש א אינטערעסאנטע מעשה, עס איז נישט סתם עפעס א נישט סתם די ווארט, דאס איז די די מדרש אדער די תורה שבעל פה וואס ס'ווייזט די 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 ווייסע פלאץ צווישן די אותיות כאילו די ס'באהאלט זיך צווישן ס'איז זייער it's very beautiful if you look at it this way, כ'ווייס נישט אויב איך בין עס מסביר ריכטיג. Anyways that was the thing, און עס האט צו טוהן אביסל, איך גיי מקשר אין די end טרעף איך וועגן עס מקשר צו זיין אלעס אלעס צו אלעס, אבער ס'מיינט נישט אז דאס איז די אמת'דיגע וועג מיין מהלך, איך try צו זאגן אז איך וויל זאגן נקודות. דער רבי נחמן ברסלבער האט געזאגט כל מה שהעולם מדברים בו ספירה איז פון די ספירות, הייסט דא יעדע איינער וואס קוקט אין די סידור ווייסט אז ס'דא 49 פרטים פון די ספירות, אין די סידור הארי די איז אויך דא אנדערע פרטים אבער נישט קיין חילוק. ר' נחמן האט געזאגט אז יעדע אלעס איז אלע שמועסן וואס מענטשן שמועסן א גאנצע ספירה איז ווען די וועגן די ספירה אז למשל היינט איז יסוד שבגבורה איז אלע שמועסן וואס מענטשן שמועסן יענע טאג איז עס גיין אין די נייעס איז די איז דאס די ענין פון יסוד שבגבורה. און ר' מאטל זילבער האט ליב צו פארציילן מעשות וועגן דעם וויאזוי ער וויאזוי ער האט געטראפן איינער געשמועסט מיט אים און ער האט אים מקשר געווען צו די ספירה פון יענע טאג אדער עפעס א מקרה אז ס'איז געשען איינער געקומען און פארשטאנען אז אבער דאס איז דאס איז וואס געשעט ווען מען ווען מען לעבט אין עפעס א זאך ס'מוז נישט זיין עפעס א scientific ווארט אז אלעס איז פון די ספירה ווען ער טראכט פון די ספירה א גאנצן טאג טרעפט ער וויאזוי צו זען די ספירה א גאנצן טאג אבער די point איז אפשר פונקט פארקערט אז די אלע זאכן זענען זאכן פאר זיך איז וואס האב איך געוואלט זאגן וועגן דעם אה. איז עס דא די ענין פון די קטנות, און באופן כללי זעט מען אז ספירה איז ימי קטנות, אזוי שטייט אין די אריז"ל. און ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל ס'איז דא א, ס'איז דא אזא מין ענין פון נישט מגלה זיין, נישט מגלה זיין סודות התורה. און ס'דא גרויסע אזהרות, גרויסע עונשים ווער ס'גייט מגלה זיין, באקומען א גרויסע עונש. און ס'איז לכאורה על פי פשט איז גייט עס אזוי, אז ווי א גרעסערע די סוד איז, ווי א גרעסערע מדריגה רעדט זיך די סוד, ווי א העכערע ספירה למשל, איז אלץ מער מער אסור צו רעדן וועגן דעם, כאילו מ'וועט זאגן פון ספירת המלכות קען יעדער איינער רעדן, פון ספירת התפארת נאר יחידי סגולה, פון בינה, חכמה, כתר, אזוי אלץ ווי העכער מען רעדט איז דאס איז די פשט, אזוי אויך די פשט פון די זוהר וואס זאגט אלעמאל מפתח אל תדרש מיינט חכמה, כתר, אזעלכע סארט זאכן. דאס איז לכאורה די פשט, יעצט די אריז"ל אין די דרישה פון שביעי של פסח זאגט ממש א פארקערטע זאך און ער זאגט א logic צו דעם און ס'מאכט א מהפכה אין וואס מ'טראכט וועגן דעם. די אריז"ל זאגט אז אז די עיקר סכנה פון א מענטש פון מגלה זיין סודות התורה אז ווען מ'רעדט דרושים פון קטנות, דרוש די ענינים פון מוחין דקטנות וואס ער רופט און קלענערע דאס הייסט אין קלענערע מדריגות די קלענערע ווען ס'דא מער הסתר פנים די פלעצער ווי ס'דא ווייניגער ווייניגער גילוי אלוקות. און די אריז"ל איז מסביר די סברה פון דעם אז באלד אין די מדריגות פון קטנות גופא איז דא א גרעסערע אחיזת החיצונים אזוי ווי איז דא אחיזת החיצונים אוודאי אין די קטנות איז דא אחיזת החיצונים נישט אין די גדלות מילא ווען מ'איז מגלה סודות פון פון גדלות איז נישט דא איז דא ווייניגער סכנה ווייל ס'איז נישט דא דארט קיין נישט דא קיין קליפות איינער רעדט פון כתר איז טאקע דא די סברה כאילו אז מ'טאר נישט רעדן פון אזוי הויכע מדריגה אבער מצד שני איז דא א איז דא א פארקערטע זאך אז אין די אין די level איז נישט דא קיין שום נישט דא קיין שום רע ס'נישט דא קיין שום פראבלעמס ס'איז אזוי ווי כ'ווייס נישט וויאזוי מ'דארף וויאזוי מ'דארף עס זאגן אדער וואס איז די משל פאר דעם. אבער דארט איז נישטא קיין שום חשש, מילא קען מען רעדן וועגן דעם חפשי ווי סאך מען וויל, מה שאין כן ווען מען רעדט פון פון מדריגות פון קטנות, דעמאלטס רעדסטו דאך א מדריגה ווי ס'איז דא טוב און רע, ווי ס'איז דא ווי ס'איז דא עץ הדעת טוב ורע, ס'איז דא אחיזת החיצונים, אויף דעם האט דער אריז"ל געזאגט א גאנצע מעשה ווען ער האט געזאגט די סוד פון שביעי של פסח וואס האט צוטון מיט קטנות. איז זיין זון געשטארבן ווייל ס'איז געווען אויף אים א קטרוג אז ער זאגט די סודות, דאס הייסט די פשט די, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער וואס ער זאגט דא איז אז ס'איז נישט אזוי ווי דו מיינסט אז די אז מ'ווייסט עפעס א טיפע סוד די העכערע סודות גייט מען ווערן צומישט אדער וואס וואס מיינט אז מ'איז דא א סכנה מענטשן קען מאכן אזוי ווי די משנה פון הציץ ונפקע הציץ ומת ס'דא פארשידענע חששות. אבער די עיקר חשש איז אז די חשש איז נישט נישט אזא חיצוניות'דיגע זאך, ס'איז נישט פשט נישט פשט אז עפעס די אייבערשטער גייט זיין ברוגז אויף דיך, מ'גייט דיך ווייל האסט דיך אויסגעזאגט עפעס א סוד, צו איך ווייס וואס, גייסט מאכן מענטשן ווייניגער יראת שמים. די די חשש איז אין די סוד אליינס, דאס הייסט ווען א מענטש לעבט אין הויכע סודות און גרויסע גדלות, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, און אזוי ווי די כהן גדול איז א געוויסע עסקעיפיזם, מ'קען עס מ'קען עס אנקוקן פאר א געוויסע עסקעיפיזם, אזוי ווי. די ערשטע נאכט פון פסח, מ'האט גערעדט וועגן דעם אסאך. ער מאכט מיט יחודא עילאה, די גאנצע וועלט עקזיסט נישט, ס'הייסט אלץ איז גוט, ס'איז כולו אחד, כולו טוב, השם אחד, אלץ אלץ גארנישט עקזיסט נישט. דעמאלטס, ס'איז טאקע א גרויסע טיפע סוד, אבער איטס נאט רעלעווענט טו עניטינג, און ס'איז נישט, ס'איז נישט דא דארט קיין שום חשש, ווייל די סוד איז מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה, ס'איז א מורא'דיגע הארה, ס'איז א מורא'דיגע שמחה, ס'איז מורא'דיג, ס'איז געוואלדיג. און ווען מ'לעבט אין די סוד, דאס זאגן אה מ'טאר נישט מ'טאר נישט לעבן אין די סוד, דאזענט איווען מעיק סענס, ביקאוז די ווארד נישט לעבן שטייט נישט ביי די סוד. ס'איז ממש פארקערט, די נפש החיים זאגט מ'טאר נישט רעדן, ס'איז פונקט פארקערט, פון יחודא תתאה טאר מען נישט רעדן, פון יחודא עילאה, ווען מ'רעדט פון ווען מ'איז אין יחודא עילאה, איז נישטא קיין נישטא אזא נישטא אזא מקום פאר א חשש דארט, ווייל דו לעבסט דאך אין די סוד, דו טראכסט דאך, דו ביסט דאך אין די מדריגה, דו ביסט דאך אין די מוחין פון פון גדלות, פון יחודא עילאה, פון אלעס איז גוט, אלעס איז גוט, איז דאך אלעס גוט, וויאזוי קען זיין? ס'איז פונקט פארקערט, ווען איך זאג דיך א סוד וואס זאגט אז אלעס איז נישט גוט, אז ס'איז דא הללא עובדי עבודה זרה, הללא עובדי עבודה זרה איז דא קאמפלעקסיטי, ס'איז דא נדב ואביהוא, זאל מען אריינגיין אביסל מער צופיל אין די גבורות און אש זרה, און מער צופיל קטנות, ס'איז דא א פלאס דא א סכנה, די סוד, די סוד, די גופא, די סוד איז מסוכן, דאס הייסט, די סכנה איז נישט, איז נישט אז ס'איז דא עפעס א חיצוניות'דיגע זאך וואס גייט דיך אנהאקן די ביינער ווייל עס זאגט א סוד, די סכנה איז אז דו ביסט עוסק אין א סוד וואס איז די, ביסט אין א מצב, ביסט אין א מצב נפשי, ביסט אין א מצב פון דיין מיינד, ביסט אין א מצב מיינד סטעיט, וואס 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 עס געבט מקום, וואס עס געבט מקום פאר חיצונים, ווייל דו למשל לערנסט א סוד פון אזוי ווי די ענין פון שביעי של פסח אז מ'דארף מאכן א יחוד, די די אילה פון די נחש דארף כורע זיין די רחם פון די אילה, און דו זאגסט דאך אז מ'דארף אז. א דיפרעסינג סוד, דאס הייסט דו זאגסט אז די קדושה איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג צו האבן יחודא עילאה, מ'דארף האבן אויך יחודא תתאה, ס'איז נישט גענוג צו זיין נאר א גאנצן טאג טאנצן השם אחד ושמו אחד, מ'דארף אויך ארבעטן, מ'דארף אויך טון ספירת העומר, מ'דארף מ'דארף אריינגיין אין פארשידענע פלעצער פון קטנות, אין פאקט פארקערט, דעמאלטס ווען מ'גייט אריין אין די פלעצער פון קטנות, דעמאלטס דעמאלטס כאילו ווערט א פראבלעם, דעמאלטס ווערט א צרה, דעמאלטס ווערט א דעמאלטס ווערט א. דעמאלטס ביסטו דאך אין א פראבלעמאטישע מצב, ביסט א שטיקל ביסט עוסק אין דעפרעשן, ביסט עוסק אין עצבות, קען מען עס רופן, ביסט עוסק אין קטנות, דעמאלטס פארשטייט זיך ביסטו עלול אויף פארשידענע פראבלעמען, דאס איז די ענין פון ספירה, למשל די תלמיד, די אריז"ל זאגט וועגן דעם, תלמידי רבי עקיבא שנהגו כבוד זה בזה זענען נענש געווארן, וואס מיינט דאס? הייסט נהגו כבוד זה בזה, אזוי ווי בקרובי אקדש ועל פני כל העמים אכבד, לעולם ס'דא דאך דא חילוקים צווישן מענטשן, נישט יעדער איינער איז די זעלבע. ס'איז דאך נאריש צו מיינען אז אלעס נישט זאג אלעס איז איקוואל, נישט אלעס איז איקוואל, ס'דא ווען יעדער כל אחד ואחד נכוה מחופתו של חברו, יעדער איינער האט זיין פלאץ, יעדער איינער האט זיין סטארי, האט זיין מעמד, זיין מדריגה, און ווען איינער, אבער ווען איינער איז מוחין דגדלות, ס'הייסט ווען ווען די מדריגה איז האט צו טון מיט אמת'דיג די מדריגה פון השתוות, די מדריגה פון פון העכער מדריגות, פון יחודא עילאה. דעמאלטס דאס וואס ער איז, דאס וואס ער איז כל אחד נכוה מחופתו של חברו, איז נישט קיין פראבלעם, דאס הייסט מען ווערט נישט נענשט, אדער מען ווערט נישט, אין אנדערע ווערטער מען ווערט נישט נפגע, ער ווערט, ער איז טאקע נכוה מחופתו של חברו, באט איז נאט, ער פילט נישט שלעכט, פארוואס פילט ער נישט שלעכט? ווייל ווייל די חופה וואס ער האט איז אזא גוטע, איז איז גופא די מדריגה, איז גופא די השגה אז אז אלעס איז גוט, ווען דיין חופה איז אזא סארט השגה אז אלעס איז גוט, אז עס איז כולו טוב, עס איז תכלית, עס איז געוואלדיג. דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון נכוה מחופתו של חברו, דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון נהגו כבוד זה בזה, אפילו יענער זאגט ער רופט דיך נעמען אדער האט א שארפע מחלוקת מיט דיך, ער זאגט דו ביסט אפיקורס און א משכיל, איז דאך נישט דאך נישט קיין ווערטער בכלל. די גאנצע פשט, די גאנצע פשט טעם ווען ווען א מענטש ווערט נפגע ווען ס'ווערט אזוי ווי אזוי ווי ער זאגט ווערט אחיזת החיצונים דווקא ווען מ'איז עוסק אין מוחין דקטנות אזוי ווי ווייל ווען דו גייסט אין א פלאץ וואס ס'איז יא דא טוב ורע ס'איז יא דא ס'איז דאך יא דא איינער וואס איז א צדיק און איינער וואס איז א רשע עס מוז יא זיין א בירור עס מוז יא זיין עס מוז יא זיין די אלע בירורים. דעמאלטס אה יענער זאגט אז איך בין א רשע איז דאך דאך א פראבלעם איז דאך דעמאלטס שטארב איך פון דעם כאילו איך קען דאך נישט לעבן אן קיין כבוד. די זעלבע זאך קען מען קען זאגן אפילו אויף די אויף די אויף די ענין פון נדב ואביהוא ס'הייסט מצד העליון מצד יחודא דעילא מצד די די ערשטע פשט וואס אסאך מענטשן ווייסן פון נדב ואביהוא אז זיי האבן געגאנגען צו הויעך צו א הויכע צו א הויכע פלאץ און יענע הויכע פלאץ אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת אחרי מות בקרבתם לפני ה' וימותו מצד יענע מצד די קרבתם לפני ה' וימותו איז דאך די מיתה נישט קיין נישט קיין עונש דאך נישט קיין נישט קיין פראבלעם נישט קיין שלעכטע זאך בכלל פארקערט ס'איז דאס איז גופא די גרעסטע די גרעסטע זאך אין דער וועלט, מיתת נשיקה, עס איז נישט דא קיין בעסערע זאך פון דעם. מצד יענע הסתכלות, מצד די, מצד די פלאץ וואס וואס זיי זענען, איז דאך נישט דא קיין אזהרה, נישט דא קיין פחד פון דעם, נישט דא קיין יראה, מען קען מען קען זיך נישט אויסלערנען אפילו פון דאס, טו נישט אזוי ווי זיי, אשר תמות כדרך שמת פלוני, ניין, ס'מאכט נישט קיין סענס. תמות כדרך שמת פלוני איז דאך נישט א גוטע זאך. נאר, נאר ווען, נאר ווען דו לעבסט אין א עולם פון קטנות, דאס הייסט דו לעבסט פארקערט פשט נדב ואביהוא, נישט פשט נדב ואביהוא זענען געווען צופיל צו גרויסע מקובלים, ניין, נדב ואביהוא זענען געווען צו גרויסע בעלי פשט, זיי האבן געוואלט גיין אין עולם הפשט, זיי האבן געוואלט גיין אין גבורות, זיי האבן געוואלט מאכן אש, זיי האבן געוואלט זאגן אז ס'קומט אזוי און ס'קומט נישט אזוי, זיי האבן געוואלט דינגען אויף משה רבינו, איך ווייס וואס, א הלכה, מורה הלכה בפני רבם, זיי האבן געוואלט מאכן מאכן א צופיל צופיל קטנות, און דו לעבסט אין עולם הקטנות און דעמאלטס שפילסטו מיט פייער, ס'הייסט דעמאלטס. דעמאלטס דעמאלטס איז דאך דא א פלאץ, עס קען זיין דו ביסט פסול, עס קען קענסט דיך, לעבסט זיך אין א פלאץ ווי עס איז דא רע, לעבסט זיך אין א פלאץ ווי עס איז דא כעס, לעבסט זיך אין א פלאץ ווי עס איז דא גבורות, דעמאלטס ווערט ווערן זאכן פסול, דעמאלטס דעמאלטס און מצד יענע הסתכלות טאקע ביסטו געשטארבן, איז טאקע א עונש, דארף מען זיך יעדע לערנען פון דיך, מ'זאל נישט טון די די עונש, און ממילא איז דאס איז מיין זאך, אז פונקט פארקערט, נישט נישט די גרויסע סודות, נישט די קבלה דארף מען מסתיר זיין, נישט יחודא עילאה דארף מען באהאלטן, יחודא תתאה דארף מען באהאלטן הלכה. אז דא אין דעם טוב ורע כשר פסול דאס איז אסאך א גרעסערע סוד, דאס הייסט דאס איז א פלאץ פלאץ וואס איז מסוכן, ווען עס שטייט אז מ'טאר נישט אין דורשין במרכבה מיינט עס נישט די העכערע מדריגות פון מרכבה, עס מיינט די נידעריגערע מדריגות פון מרכבה, וואס איז דא טאקע א סוד אין די נידעריגערע מדריגות וואס פארוואס מ'דארף זיין פארוואס עס דארף זיין אזוי ווי די דאס איז די ענד פון די פרשה להבדיל בין הטהור והטמא בין החיה הנאכלת לחיה שלא תאכל, אה דאס האב איך געוואלט פארגעסן צו זאגן, ר' מאטל האט ליב צו זאגן אז נאך פסח איז פרשת שמיני, עס הייסט כאילו יציאת מצרים האט געמאכט א בירור פון די קדושה פון די קליפה אדער פון די שבירה, איז אזוי ווי די אידן, ס'דא מענטשן וואס זענען ארויס פון מצרים, די כלל ישראל כאילו, וואס איז כלל ישראל, וואס איז קדושת ישראל, די מענטשן וואס זענען ארויס פון מצרים, די מענטשן וואס זענען נישט געבליבן אין מצרים זענען ארויס, זיי האבן א גאולת מצרים, ממילא זענען זיי קדוש, און די אנדערע די מצרים זענען געבליבן. די זעלבע זאך איז די מאכלות כאילו, ס'איז דא מיט ס'איז דא חיות און בהמות אדער עופות וואס זיי זענען געבליבן כאילו אין מצרים, זיי מעג מען נישט עסן, די וואס זענען כאילו ארויס פון מצרים, איך געדענק נישט ווי ס'שטייט די נוסח פון מצרים מעג מען עסן, דאס איז די המשך פון יציאת מצרים מיט די מיט די מיט די ענין פון מאכלות אסורות און וועלכע זאת החיה אשר תאכלו. און דאס האט צוטון מיט וואס איך זאג, דאס הייסט זיי זענען די וואס זענען מבורר, דאס הייסט אז ס'איז דא א בירור, דאס הייסט עס שלאגט זיך נישט, ס'איז דא טוב ורע, ס'איז דא זאכן וואס מ'מעג יא עסן, זאכן וואס מ'מעג נישט עסן. און אפילו די וואס מען מעג יא עסן, איז נישט פשט מען מעג זיי עסן ווייל זיי זענען זיי האבן נישט קיין רע, מען מעג זיי עסן ווייל זיי ווייל זיי זענען מבורר, ווייל זיי ער איז גוט און נישט שלעכט, ער איז טוב ולא רע, אבער עס איז דאך דא א רע, ממילא דאס איז א מער מסוכן.